Rimchaksoa sakanti angni ka·sara jong ada no abi sakanti sakprakon, angni biming Sanbani Manja Sangma ong·a, dakgimin na·simang angni channel-ko salantin niangenga, angni video-rangko salantin niangenga, dakgimin na·simang gital viewer ong·genchimode na·simang subscribe ka·e, na·simang bell icon-ko sikdepe, na·simang donangna gita gualpanabe. Jedakode anga gital video-rangko upload ka·atengode na·simang altue notification-rangko man·sona gita maidakode man·gen, na·simang bell icon-ko sikdepe, na·simang all-ko select ka·e donna gita gualpanabe. Dakgimin da·alni update-de, da·alni topic-de an·ching email ka·ani gimin ong·gen. An·ching jeko agangenchim ong·ode, an·ching watch hour 4000 ba 1000 subscribe gapjok ine chanchibo, uni ja·mano na·simang monetize ong·ningjok ong·ode, monetize ong·kujok ong·ode, na·simang maidake email ka·na gita nangachim, ba YouTube-na maidake, YouTube company-na email ka·na gita nangachim, an·ching iani gimin da·alde skie ra·anggen. Dakgimin na·simang maidake feedback ka·na gita nanga, badia website-o na·simang feedback ka·gen, aro badia website-o na·simang email ka·na gita bisongna nangachim, ba request ka·na gita nangachim, an·ching iako da·alde skie ra·anggen. Dakgimin na·simangni YouTube-o na·simang chong·motan na·simangni YouTube app-o na·simang feedback ka·na gita chong·motan email ka·na gita bisongna man·aigenmo. Dakgimin na·simangna anga screen-ko anga na·simangna on·atgen, video-ni bon·angachipak na·simang video-ko saksike niangbo, aro na·simang video-ko skip ka·gija niangbo, ong·jaode na·simang ma·sijawa. Maina na·simang skip ka·genchim ong·ode mingsa word-kon man·nikjaon na·simang ma·sina gita amjawamo. Unigimin an·ching maidake feedback ka·na gita nangachim, maidake bisongna email ka·na gita nangachim an·ching nianggen. Email ka·na skang na·simang skanggipa na·simangni video-ko na·simang check ka·chengbomo. Jedakode nang·ni content-rang real face ong·ama ong·ja uarangko check ka·bo aro nang·ni video-rango na·simang copyright man·a dongama dongja aro claim man·a dongama dongja, strike man·a dongama dongja, nang·ni video-rang upload ka·giminrango na·simang strike-rang man·a dongama dongja aro clear ong·ama ong·ja nang·ni video-rang, jeko agangenchim ong·ode na·simangni video-rango na·simang background music sakobarangko on·a dongama dongja, mamung permission gri na·simang background music-rangko jakkalgenchim ong·ode na·simang uarangni a·seba na·simang monetize ong·jaengnaba donga, aro na·simangni thumbnail-rango na·simang check ka·bo, na·simang copyright dongama dongja, na·simang claim dongama dongja, strike dongama dongja, na·simangni video-rangniko check ka·chengbo, uni ja·mansa na·simang feedback ka·e nibomo. Jeko agangenchim ong·ode na·simang uarang donggenchim ong·ode na·simangni email ka·ako na·simang bisong accept ka·na gita man·jawa, unigimin uarangko check ka·chengesa na·simang email ka·bomo. Dakgimin an·ching maidake an·ching email ka·gen, maidake an·ching badia website-o an·ching bisongna email ka·na gita ba chong·motan feedback ka·na gita nangachim, hai an·ching video-ko screen record-o nie ra·angna. Screen record video-ko na·simang niengon full screen on·e nibo, ong·jaode na·simangni phone pengchenge niknaba dongamo. Hai an·ching da·o joljol screen record-ona re·bana an·ching somoiko waste ka·gija an·ching screen record-o maidake email ka·na nangachim an·ching niangnamo. Dakgimin skanggipa na·song YouTube-ko open ka·e ra·chengbo, YouTube-ko open ka·e ra·ani ja·mano na·simangni logo-ko niken, na·simang ka·mao YouTube na·song update ka·kujagenchim ong·ode na·simangna kosako iano nadonaba donga. Iano kosako nadogen, dakgimin da·ode angnade update ka·ani gimin iano ka·mao mesokengamo. Ia angni logo-ko anga sikdebatgenne. Na·simangni logo-ko na·simangba sikdebatbo, uni ja·mano na·simang kosako setting nikenga, iano ia setting nikenga, ia setting. Mo, ia setting-ko sikdebatbo da·ode, ia setting-ko sikdebaton na·simangna indake interface ong·gen. Uni ja·mano ka·machina scroll down ka·bo, na·simang iano ka·mao last-gipa iano about nikengamo. Ia about nikenga, ia about-ko na·simang sikdebatbo. Ia about-ko sikdebatbo. About-ko sikdebaton na·simangna ia indake interface ong·gen. Uni ja·mano na·simang gnigipao nikengamo, feedback nikengamo. Skanggipao na·simang nikenga iano find answer to your YouTube question here ine mesokengamo. Iano na·simang da·ode sikdepna gita nanggen, send feedback-gipao, send feedback-gipao na·simang iano sikdepatbo. Send feedback-gipao na·simang sikdepaton na·simang iano email ka·atna nanggenmo. Iano nikenga start inggipako nikengamo, ia get start-gipako na·simang da·ode sikdepatbo. Get start-ko sikdepatani ja·mano na·simangni nanggipako na·simang sing·atbojok da·ode ianomo. Tell us how we can improve our product ine sing·engamo. Iano na·simang maike na·simang sing·atgen, na·simang indakeba sing·atna man·genmo. My YouTube channel monetization, my YouTube channel monetization is not yet enable mo, enable. Dakemina enable, please check, I have already complete complete 4K. Da·ode na·song 4K nangjahamo. 4K nangja, na·simangni watch hour-ko 3K ong·aijokmo. 3K ine seataibojok, 3K watch hour mo. Watch time hour 1K, 1K da·ode nangjajokmo, 500 nangaijok. 500 subscribe. Subscribe. Ian dake na·simang feedback ka·e nina gita man·gen mo. My YouTube channel monetization is not yet enabled. Please check. I have already complete 3K watch time hour, 500 subscribe. Ine na·simang iano same ong·na na·simang email ka·ate nina gita man·gen mo. Iano ka·mao nikenga ia chinko, ia chinko na·simang dal·dalskie bataibojok. Iano na·simangni email sokaigenok mo bisongchina. Email sokaigenok, uni ja·mano na·simangna reply ka·ode ka·naba donga, indiba ka·jaode ka·ja, guarantee-de dongja mo. Indiba na·song indake request ka·e nina gita man·gen, na·song request ka·e nibo mo. Haida na·songko sakoba sakobade accept ka·naba donga mo. Na·simang watch hour subscribe gapani ja·man na·simangni monetize enable ong·ja ong·ode na·simang dake bisongo request ka·e nibo. Dakeming haida na·simangko accept ka·ode ka·naba donga mo. Sanabani namgni ong·gen. Dakeming na·simang request ka·e nibo, accept ka·ode ka·a, ka·jaode ka·ja mo. Dakeming sakantikon mitela mo. Da·alni video-de iasan.